Lihat, ini adalah anjing yang dilatih khusus buat militer. Dan pria ini lagi nguji kesetiaan dan kekuatan si anjing. Awalnya, dia santai aja jabat tangan sama anak laki-laki itu. Dan coba lihat, dia pegang senjata palsu di belakang punggungnya. Si anjing cuman ngeliatin mereka dengan tenang, nggak bereaksi sama sekali. Oh iya, pria ini udah pakai baju pelindung khusus, soalnya nanti dia bakal nguji seberapa kuat gigitan si anjing. Setelah itu, dia pura-pura nyerang anak laki-laki itu pakai senjata palsu. Si anjing langsung lompat buat nyelamatin, dan nggak mau lepasin gigitannya sampai anak laki-laki itu minta berhenti. Wah, anjing ini bener-bener pantas dapat jempol atas keberaniannya.